Bono igo motagete moimokie omwana oyo achie kobabundisa gose nomwalimu oyio okorete chimboto nokoragera. Obwate omwalimu okorigereria esuguri, tari korigereria abana, abana bagwete ebirasi bionsi pi. Ochandire abana korwa omwaka oria mpaka omwaka oyo, otobwate omwalimu okorigereria esuguri, tari korigereria abana, abana bagwete ebirasi bionsi pi. Esukuru yokonya korire echoo nonye na ekiabuso nkeiyo agotebia abana bande babusa, gose arigie omoriko. Atokorere agende. Tokonye abana baito. Ayio naro nabwate omwaka. Totebetie amarieta ao, omanyete goika timanye Teresa amarieta ao. Kemunto. Teresa Kemunto. Egetenge eyio egotoka Nyang'iti location, Getenga sub location, Sameta sub county. Obororo tobwate obonene ekiagera ase omwaka oyo 2023 ase amatoke aro, nigo twanyorete ng'a Getenga nere esiegete ase Sameta sub county. and at the same time egasieka ase Kisii County. Okorarameka tobwate okomo noko, omwalimu oyo korwa achete igaa, ritang'ani estaff yaye teri koragera, yakobagorera emetoriro etato, rinde ba batonda ebere, rinde obateire emereri, mpaka mambia ende gaki enchara teri goita. Abanafunsi iyo baremereri mpaka bakarosa, noo baguntori goita abanafunsi, tiga ange eprinciple erwe ororo, batoe omorembe ekiagera ntobwate ekeburi igaa, naende ntori gochia gosira eke. Mbuya mono. Omogambi Stella aye, aye nyabuto obwatete iga, ekero twaigure esukuru eye iga otaraba buna ore ekabira eye, igo obegete chi esukuru eye mwakinete okanyora ere ororo. Ekero ya- yabeire ororo, yaikeire iga, aye oria ore gesieri, baba obwaya barure aa, naye rero igo oyo na omochifu, buna ne echibura ase igo barure aa. Esukuru eye omwalimu oimo gosiekera igaa, nere ore amonga aito iga abaibori bagosomia abana babo esukuru eye. Mbarabwo bare iga abatenene, toigwe omwalimu oyo ng'a nere ogerete chisii chiachete chitiri chiachete, abanto mbakare gosomia abana babo, oria oria nta oria konya gokora tabaka, oria oria. Esukuru eye tototebia ng'o, aye totebia aye aye buri aye nyabuto, naye kwaigurete esukuru. Naki togokora, esukuru eye eboke, buna ogochi kogenda ka. Totigera Stella na Stella tamanyeti gose sugete engancha arenge oyo goetia abana chi D gose chi E. Naende ase okwo abana bakoreta ng'a chi E. Bono igo motagete moimokie omwana oyo achie kobabundisa gose na omwalimu oyio okorete chimboto na okoragera. Ng'a riria twachire aa, togoteba ng'a amatoke aya aito tari maya. Naende mbuya mono abanto baminto bare oyomo mwachire aa, na intwe motobeke ase eng'encho mpaka egavana eye temanye ng'aki gete twachandekire. Bono ase omwaka oyo tobwate iga amatokeo nka aya, aya Getenga Secondary School, ochakere A, ntobwati monto, aya oche B nonye na B plus, otobwate esiro, Oche P plain, ntobwati. Oche P minor, zero. Oche C plus, zero. Oche C plain, zero. Oche C minor, zero. Eye nesukuru tore? Aya, bas. Eh, aya, bono omwana tobwate abwo oyomo bweka, obwate D plus. Aya, Naende togacha togatwara abana batato babwate a D plain. Eh, aya eye nesukuru. Abana 11 babwate a D minor nkai tokoira. Abana bande E. Bono bono inche ntete goteba iga, buna kurugete ngagaa, intwe ntoteti kogosera onde, egento ekenene, omwalimu okorokwa ng'a ne principal. aetwe abana abasomi, otugutire abana aba bonsi pi, mpaka twatigaire nabana kumi na mbili. Eke nekerasi? Eh? Bono mwalimu sisi tumekataa, hatukutaki. Nonya na egavana simba aratigwe ng'aki tumekataa. Bas, esukuru eye tegenderere bono buya. Oyonde akwane. Oo, amareta ane inche goku James. Omete. Naende teba getenga ase egotoka. Getenga nonya ngotoka getenga egete gia secondary igoro igoro oboremo nobwane. Getenga ng'ai egotoka. Getenga egotoka Bosingi village, Bobasi sub location. Obosoku sana ng'a mwana taiyo obwate nonye na C plus korwa nka iga. Ng'a yaani ng'a omwalimu oyo ere iga are gosomba ebinto kobisa gochia oye, gose riria esukuru yaito, bono yaani twatorire obosoku, okorokana ng'a ntobwate esukuru nonye na intwe ase ita. Bono tobwate emechando emenene sana, togosaba iga, tiga omwalimu oyio aende ase agochi gochi, torigie omwalimu onde oratokonye, akonye abana baito ekenyoro giaito nintwe kerorokane buya. Ase erieta riane nkorokwa John, erinde mbarongo, iga twa iga omwalimu okamuna oyo otochandigwa ye esukuru eye yabeire gosieka amatuko amange, ase eng'encho bono ase ase yaikeire intwe motageti komorora iga iga ere tiga agende, tiga toigwe omwalimu onde omwao oranyare gotokonya. Omaene, ekero amachibu achete ya abana, twaigwete korwa isiko isiko isiko. Bono inche koboria getenge eye, eroire enge ekabwata, ekiagera tori gwancherwa osoe maori igoro. Ngacha gotebiwa ng'a getenge ake ere bosa, namba eyemo, ekero onde esurrounding igaa, ekero egento giachire egegokonya abanto bare ecommunity eye, ekero obwate egento okoonia, ng'a gokoreta aa, omo ng'a na eteni okobeka, naende eteni eywo ng'a tori gocha goakana. Bono buna ande ng'a abana mbaria bagocomplain ng'a mbari koragera. Namba kabere, abande batebana ng'a omoremo noro omwalimu oyio are gosomia, ng'a ng'a tasometi nonye na rituko erimo lakini risakara rigakora ki? Rigacha abana bakore. Bono anyway esukuru eye na eyaito, naende tiga tonyerosie ebe esukuru engiya, intwe twabeka abana igaa bagaeta bono na abalimu bare. Bono.